Nara, warna apa kudanya? Like Nara and please subscribe. Thank you.
like Nara and please subscribe. Thank you. Mama itu kudanya datang. Dia datang ke kita. Iya sayang. Dia mau dinaikin sama kita. Enggak, kayaknya yang ini waktunya istirahat, yang ini kudanya. Rambutnya kual. Ini kudanya boy apa girl ya? Dia kesini. Ya itu kan ada ininya, ada penjaganya. Oh, cuma dipindahin karena panas. Di situ tadi kena apa? Matahari.